Oh Leute, haut ass et e bëssen schwiereg. Mir mussen mam Donkey Kong fueren. Net all ze schlëmme Charakter, mee déi Heavyweights sinn halt allgemeng net sou meng Favoriten. Ähm, mir hunn lescht Kéier den Special Cup fräigeschalt. An deem zimmlech cool Strecke sinn. An ech hoffen, dass mer eis do lo net all ze domm ustellen. Dee kritt een, wann een an all den normale Cups Gold hëlt. A lass geet et. Alles ganz cool Strecken. An grad déi éischt Streck Huet sou en ähnlecht Feature wéi dat vu Sunset Wilds, also déi Streck mat de Shy Guys, wou een an d'Nuecht eragefuer ass. Hei ass et e bëssen anescht, behaalt mol einfach den Vulkan am Hannergrond am Aen. Spéitstens an der zweeter Ronn wäert sech do eppes doen. So, hei ëmmer e bëssen oppassen, wann du ze schnell an d'Kéier kritt, dann spréngt een do einfach zréck an ass der Leschten. Dat ass zimmlech fies gemeet hei de ganz Zäit. An do muss een dann natierlech e bëssen den Handling oppassen. So, an lo gesitt der, gëtt et hei scho e bësse méi geféierlech. De Vulkan ass nämlech ausgebrach. An dee schmäisst natierlech lo de ganz Zäit sou, jo, Feierbäll op eis. Also do ëmmer oppassen, wou der grad fuert. Do kann halt dann ëmmer sou e Ball landen. Ach, und déi Muschel, muss dat sinn, Bowser? Muss dat sinn, Bowser? Mir mussen nämlech natierlech ëmmer nach Éischte ginn. Dat ass natierlech net sou einfach, wann d'Leit Red Shells op mech schmäissen. So, direkte Konkurrenz anscheinend Yoshi. So, do hu mer eng propper Kéier geholl. Ja, Yoshi, du wäers net Éischte bleiwen. So, da fuere mer hei ran. So, hei hëlt een eng e bëssen ze schaarf Kéier. So, hei lues man. Awer natierlech och net ze vill vum Gas goen, well da sinn d'Computeren direkt erëm hannert engem. So, dat Item hätt ech gäre matgeholl, mee jo, da muss mer elo déi lescht Metere fueren a rennen natierlech nach an d'Palm. A ginn eise verdéngte Plaz eent einfach sou dem Bowser an d'Hand. Grad dës Strecke sinn zimmlech schwiereg. Do hätt ech lo dat Plaz eent net dierf lassloossen. Mee okay, dat ass nëmmen de Bowser. Dee ka mer enker mat enger Muschel oftreffen an dann huet deen sou wéineg Acceleratioun. Dass deen halt net méi weiterfiert. Okay, direkt éischte Platz gesnackt. Oh, hei oppassen. Dir hutt lo grad vläicht déi Bréck do gesinn. Déi erkennt een zimmlech schwiereg, awer sou Brécken existéieren och hei. Do kann een driwwer fueren an dat ass natierlech e klenge Shortcut. Mee ob ech mech dat trauen? Ech weess et net. Sou, hei fuere mer ganz lues riwwer. Dat spuert awer Zäit och, wann een do e bësse vum Gas geet. An et sinn dës Buen, net déi mat de Käerzen, wou ech am Part 2 gesot hunn, mee dës Buen däerf een natierlech net beréieren, well, ja, déi, ähnlech wéi d'Shy Guy Man, een vill méi lues a klauen engem, mengen ech, souguer och Mënz. So, ja, dat war lo gutt geschliddert. Hei lues riwwerfueren. An déi Streck beherrsche mer, och obwuel ech se scho säit Joren net méi gefuer sinn. Also déi lescht Kéier, wou ech Super Mario, äh, Mario Kart Super Circuit gespillt hunn, war op der Wii U oder op Nintendo Botschaft, äh, Nintendo 3DS Botschafterprogramm. So, Bowser ass nach ëmmer Zweeten. Ass lo getraff ginn, dat ass gutt. Kënnt vläicht de Yoshi iergendwéi do op Positioun 2. Nee, schéngt net sou ze sinn. Awer gutt, soulaang mir eis éischt Positioun behalen. Lo net hei roffalen, dat bréngen ech nämlech och nach fäerdeg. Oh Gott, do war eng Red Shell ënnerwee. Da gi mer ganz schnell lo d'Zil beréieren. An huelen eis den éischte Plaz. Bowser leider zweeten, heescht mir hunn lo direkt de Gläichstand. Da muss déi nächst Streck lo regelen. An dat ass meng absolut Lieblingsstreck. Wann et eng Streck gëtt, déi ech an dësem Mario Kart am meeschte gefuer sinn, an Stonne gefuer sinn, dat ass déi do. Bowser Castle 4. Ja, eng Streck, déi ech mer halt am Fong an deene moderne Mario Karts mol enkert wënschen, well se sou grouss ass. Kuck, si, si huet sou Wario Colosseum Vibes. Leider huet déi Streck nach ni iergendwéi et op eng aner Versioun vu Mario Kart gepackt. Op jiddefalls net op offiziellem Wee. An dat ass bësse schued. Okay, ech hu Bowser mat menger Banann getraff. Yoshi loossen ech mol einfach viru mer fueren. Ähm, well den huet lo net sou vill Punkten par rapport zu eis. So, do natierlech op déi Dénger oppassen, well déi bremsen eis natierlech aus. So, Bowser ëmmer nach net. Okay, den huet och en Accident gebaut, dat ass gutt. Dann guck mal, dass ech meng Platz 2 hei erëm zréckgewannen. An ech fannen och d'Musek an deene Bowser Castles um Game Boy sou cool. Wierklech nice. Okay, Blëtz ass och nach akzeptabel. Nee, so mer net, de Bowser huet de Blëtz gemeet. Och, am Eescht. Egal, ech kann en iwwerhuelen. Ech hunn ëmmer nach de Champignon. Wa mer deen am richtege Moment spammen, ass dat gutt. Okay, Bowser mécht souguer hei Accident. Dat géif eis gutt kommen, wa mer net selwer absoluten Dabo sinn. So, hei ass d'Zillinn, ne? Okay, dann hoffen ech lo op gutt Items. Okay, rëm Pilz. Nee, lo gi mer eis dat hei verspillen, oder wéi? Ah, Yoshi muss natierlech lo Stär hunn. Bremst mech hei aus. Fuer natierlech deem net drop. An Bowser kënnt fort. Jo, oh Yoshi, jo, bitte Yoshi, bitte Yoshi. Brems hien aus. Bitte, bitte, bitte. Oh, nice, nice. Aber na, ist natürlich nicht so einfach, weil die Mauern so eckig sind. Rennen hei natürlich an all eenzele Steen. Oh, Bowser, du bass e Schatzi. Drëtte Platz wär wirklich gut. A Luigi ass och nach op der 4. Kee Punkt fir de Bowser. Okay. Lo wäert sech natierlech de Rival e bësse wiesselen, mee normalerweis si mir elo nach ëmmer Éischten, oder? Yoshi an Toad hunn ech lo guer net um Schierm. Iwwerhuelen déi eis? Gesäit net sou aus. Okay, déck gutt. Well lo kënnt natierlech d'Traditioun, déi nach ni, meng ech, am Mario Kart gebrach ginn ass. Déi lescht Streck ass eng Rainbow Road. Eng zimmlech cool. Am Hannergrond huet een d'Paper Mario Castle vum Bowser. An och d'Musek ass mega cool. An huet e puer cool Features déi Streck. Déi Wolleken do zum Beispill, ab und zu schmäissen déi e Blëtz rof. A wann een da getraff gëtt, da gëtt ee wéi beim normale Blëtz halt einfach kleng. Einfach Streck ass et net. Mee, ähm, ja, krut och, ehrlech gesot, leider nie e Remake. Oder? Nee. Nee, nee. Das äh, SNES-Streck, déi ëmmer de Remake krut, awer d'Gameboy-Streck huet leider nach nie dovu profitéiert. An ja, dat erënnert mech e bëssen un d'Kandheet. Oft sinn ech hei an der leschter Kéier gescheitert, well déi Sprangdénger einfach net ze erdroe sinn. Okay, mir hunn och e Blëtz krut. Dann setze mer dee lo emol an. Kënnen hoffentlech e bëssen rëm Ofstand gewannen. Sou, Stär kënnt natierlech gutt, awer och bei sou Strecke wou keen Abgrund ass, kann ech lo déi Rampe guer net sou aschätzen, wann ech do driwwer fueren. Ech weess och lo net, wéi et mam Bowser ausgesäit. Oh, wat? Déi fueren och hei nach? Okay. Ja, déi fuere mer wahrscheinlech nach enker nei. Kann ech net änneren. Ah, come on! Da probéieren ech lo iergendwéi... Ech weess och net. Iergeppes muss sech änneren. Ech hoffen einfach op gutt Items vun de Computergéigner, déi de Bowser dann iergendwéi nach zréckhalen. Hat elo net opgepasst op de Yoshi. Okay, Toad ass rofgefall, lel. Mee dat kann net wouer sinn. Okay, mir fueren déi Streck definitiv nei. Mee bon, dat ass dach ëmmer esou gewiescht. Ech hunn meng déi Streck nach ni an engem Run fäerdeg krut. Grad hei, dat ass insane, wéi schwéier dat hei ass. Mee bon, dat ass jo alt och d'final Streck. Kann een mol erwaarden. Naja, mir hunn nach e puer Versich. Ee vun deene wäert wuel klappen. Vun de Punkte hier weess ech halt, hunn ech dat elo guer net um Schierm. Ech probéieren einfach ënnert d'Top 4 ze kommen an dann hoffen ech. Mee bon, dat ass net einfach. Fréier konnt ech och déi Shortcuts deelweis besser. Mee bon, dat huet een natierlech esou e bësse verléiert an all deene Joren. So, e bësse konzentréiert hei duerch d'Kéieren. Ech fueren och elo den normale Wee hei. Oh Gott, deen ass jo nach méi schlëmm. Ech wosst guer net, dass do sou Beschleunigungssträife sinn. Ah, Bu kënnt allerdéngs gutt. Domat kann ee vläicht den éischte Plaz iergendwann ausbremsen. Boah, ech treffen de Yoshi net. Schued. Ja, an do hu mer en ausgebremst. Den éischte kritt ëmmer de Bu, awer d'Item klaut ee vun engem aneren. Komesch Mechanik, mee jo, sou huet de Bu deemools funktionéiert. Ah nee, Schroom ass natierlech wierklech net gäil. Muss ech iergendwéi elo lass ginn, weess awer dann net wou. Ach nee, de Bowser ass halt och sou déck. Ech weess net, firwat mäin Donkey Kong och do Milliounen Kilometer fortgedréckt gëtt. Ach. Okay, lo geet nek ëm alles an. Ech hu mäi Schroom net agesat. Oh nee, dat ass net gutt. Ech mat deem. Okay, Bowser huet et erwëscht. Zweete Plaz lo. Toad getraff ginn. Bowser direkt hannert eis. A mir natierlech rëm en Schroom. Dat Spill trollt eis. Okay, dann probéieren ech lo dohannen net rofzefalen. Am beschten och net vum Donkey, äh, vum Bowser gedréckt ze ginn. An... Jo, okay, Yoshi éischten, ech zweeten. Bowser ass meng ech ofgeschriwwen. Kann een eis lo iwwerhuelen? Ech hunn e bëssen Angscht. Oh, Gläichstand. Awer dann misst normalerweis de Spiller Virrang kréien. Genau. Okay, enker knapp ginn. Eng schéi Finale. An domat si mer och hei duerch. Donkey Kong huet et och gepackt, konnt sech de Goldpokal schnappen, steet elo um éischte Plaz. An domat hu mer alleguer déi normal Cups duerch. Jo, an elo gesi mer eis demnächst dann mat de Retro Cups zréck. Dofir muss ech awer elo enker alles fueren an egal wéi eng Plazéierung mer hunn, mir musse just 100 Mënz zum Schluss hunn. Dat hu mer hei zum Beispill elo net gepackt, hei nëmme grad mol 65, mä bon, dat war net eist Zil, also passt alles. Jo, dat wor Mario Kart Super Circuit. E wonnerschéint Spill. Hunn ech vill an der Kandheet gespillt, war mäin éischt Gameboy-Spill. Hunn ech quasi mam Gameboy krut, wou dat Spill halt ugekënnegt ginn ass. Also halt an der Werbung gesinn huet, wollt een natierlech de Gameboy hunn. Ech hat deemools dee wäissen. Game Boy Advance. Spéider krut mäi Brudder deen an ech kruten dann dee mofen. An dann koum halt iergendwann den SP raus. D'Spill huet allerdéngs jo ëmmer nach, also ass zeitlos, mécht nach ëmmer Spaass, kann een ëmmer nach spillen, hautzudaags vläicht och um Handy mat diversen Emulatoren an esou. Also Jo, wär cool wann dat och op der Switch iergendwann giff kommen, eng sou eng Art GBA äh, GBA Programm, wou een dann dat Spill online och mat Kollege ka spillen. D'Spill huet natierlech och e Battle Mode, mee dee kann ech iech net weisen, well ja weder Linkkabel nach mengen ech hunn ech iergend een deen iergendwéi mat mer géif spillen. An ähm, ja. Wéi gesot, dat sinn halt Modien, déi hunn deemools existéiert. Hunn ech zwar deemools mat Kollege gespillt, awer och net sou vill. Méi, mir hu méi Renne gespillt a spéider koum halt souwisou nach méi gäile Gameboy-Stuff raus. Muss een natierlech soen, Gameboy Advance huet sech net sou gutt verkaf wéi äh, Super Nintendo. Och äh, Super Circuit ass. Natierlech komplett ofgestonk géigeniwwer vum Super Mario Kart deemools. Mee trotzdem, ech hat mäi Spaass domat. Dat war meng Kandheet. An wäert e Spill sinn, wat ech ëmmer wäert äh, auspaken a spillen. Jo. Dir kënnt mer gären och schreiwen, wéi dir dozou steet. Hutt dir dat Spill deemools och gespillt oder hutt dir et elo réischt kennegeléiert? Ech fir mäin Deel hunn et gefeiert. Allgemeng hunn ech all Mario Kart zimmlech vill gespillt. Mat Mario Kart 8 huet dat elo e bëssen ofgeholl, mee Mario Kart 8 ass halt och schonn verdammt al. Do muss mol neie Wand kommen. Mee dat heiten hunn ech och nach spéit herno mam Botschafterprogramm um 3DS gespillt. An dat huet mech ëmmer gefreet, dat Spill erëm omzemaachen, well cool Musek, ech fannen d'Sprites och zimmlech cool. Allgemeng, wéi dat Spill opgebaut ass. Ech muss och soen, ech hunn deemools Super Mario Kart nach net gespillt. Dat heescht, dat hei war am Fong dat éischt Spill, wou ech déi al Strecken, déi Super Mario Kart Strecken gefuer sinn. An ech wosst net, dass Super Mario Kart existéiert. An ja, déi kommen elo demnächst drun. Also de Projet ass nach net riwwer. Déi gesi mer dann demnächst. Ja, dat war et dann. Mat den neie Strecken, also mat den normale Strecken. Und du sprangen wir am nächsten Part riwer op die ural Strecken. Die hunn e puer spezial Regelen. An ähnlech wéi den Virgänger 5 Ronnen. Well se natierlech vill méi kuerz sinn wéi dës Strecken, awer och dës Strecke waren zimmlech kuerz, hätt een och kéinte 5 Ronnen rausmachen. Ass awer net geschitt. Ja, Intelligent Systems hunn et kreéiert an ech mengen déi existéieren haut leider och net méi. Ja, an Donkey Kong 3D-Modell gehéiert natierlech Rareware. Dat war genau ëm déi Zäit, wou Rare leider ja kaf ginn ass vu Microsoft. An doduerch Nintendo natierlech déi ganz äh, Saachen vun der Donkey Kong Welt verluer huet. Bis op Donkey Kong an allgemeng d'Kongs meng ech si bei Nintendo bliwwen an alles anescht si leider bei Microsoft riwwer gaang. Ja, dir kennt déi Geschicht. Eng traureg Geschicht. Hätt gär gewosst wéi et wär wann se net kaf gi wären a wéi wéi eng Spiller mer haut da krut hätten. Do si jo e puer cancelled Games. Déi mer esou ni gesinn hunn. Ech soe Merci fir d'Nokucken an ech hoffen, dass der och bei de Retro Cups derbäi sidd.